¿Cómo dice? A, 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 A. ¿Cómo suena esa rola? Venga los cueros. Cueros de la Mixteca. A toda la familia Bravo. Gracias. Así nos vamos. Buena la iluminación, mi Teddy. Mixteca Latino. ¿Quién puede con Teddy y su iluminación? ¡Ya nos vamos! ¿Cómo dice Juanito? ¡Ay, qué bonito! ¡Que se motive Juanito! ¡Ya nos vamos! Muchas gracias, bendiciones. Hoy estuvimos festejando a la Virgen de Guadalupe. Tarde pero seguro. Hincha ayuntamiento nos echó a perder el baile. Pero por alguna razón se hizo hoy en ese día. Toda la familia Bravo, gracias, bendiciones. Nos vemos el próximo añito. Primeramente Dios. Mañana nos vamos a la Villita de Guadalupe. Dice. Hoy para el sonido es el silencio. Es sin nombre. ¿Qué nombre tiene, compadre? Sin nombre. Duro. Para sonido Treble Mix. Suave, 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 suave. Suave, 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 suave. Y este baile se lo dedicamos con mucho, mucho amor a mi hermana, mi gemela. ¿Y cómo dice el grito? Mixteca, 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 Mixteca. Chaca, chaca, cha. Chaca, chaca, cha. Chaca, chaca, cha. Dice. Ya nos vamos. Bendiciones. Gracias por acompañarnos. Guapaje. Saludando a los ninis de la cumbia. Ángel, mi próximo padrino que le vamos a pegar las estrellas. Y nunca, nunca me voy a olvidar de ellos. Grito de guerra. Ángel, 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 ángel. Dice. Ya nos vamos. ¿Hiciste caso? Son Mixteca. ¿Quién
puede con Teddy y su iluminación? Organización Hermanos Muñiz. Bueno, ya nos vamos para Sonido Cazador de Tecomatlán, Puebla. Sonido Mr. Alex, Área 51. Y para el grupo Motivo, Sureños 13, Vatos Locos, Raza Loca. Se va. Se va. Se fue. Ahí. ¿Quién puede con Hazel y sus cumbias? Organización Hermanos Muñiz.